Nii, me oleme siin, nii on meil hästi põhisena. Tšau, Kaliteen! Vitamin veel saatis poistele kingitused. Kaliteen tõi kommi ja küünalt ja nüüd me teeme siin suppi. Kui poisid tulevad, siis nad kindlasti hästi näljased. Ja siis me hakkame, mis me hakkame tegema? Me hakkame kaarte meisterdama või? Yes. Et let's do this. Hakkame Oliveri kinke pakkima, tal on 7 päevaga päkapikud ja siis mul on olemas siin selline võrk, kuhu saab need pakikesed panna. Ehk siis ma timelapse ei saa panna, sest Oliver muidu näeb, mis seal sees on, aga ma näitan, kui on valmis. Ja teine asi, mida ma teen, on kaartide täitmine, ehk siis kui see on tehtud, siis alustame kaartidega või jätkame kaartidega. Ma unustasin täitsa filmida, kui valmis on. Ma just sain ja just Oliver jõudis koju. Selline nunnu advendikalender, viimased 7 päeva countdown. Ja Olli, mis sa kommenteerisid? Tule räägi korra nüüd. Nagu te näete, see tundub eriti mõttetu kink olevat, sest see on kõige väiksem. No 5. ja 7. päeva on kõige parem. Aga noh, siin on mingi pehmed sokid. Siin on lihtsalt mingi karp, et ega eks näis. No eks näis, jah. Jah, eks näis. Vanama tehtud need villased sokid või kootud sokid, ma ei tea, kas vist ei ole villa see beebi. Nüüd. No nii, Oliver läks ära, mina jäin üksi koju, ma siin pakin paar kinki ära ja kirjutan paar kaarti ära, mis siin on saanud, vabandust, näpud. Mis on saanud siin teha, need tuleb siis ära kirjutada ja siis üks selline nunnu kingitus, väga palju kinki seast ei tule ja Roossi siin mängib nõude ja minu mingi asjaga ja toad on segamini. Järgmisena võtame selle ette, et see segaduse korda saaks. Enne näitasin ka, ma tegin advendikalendri Oliverile valmis 7 päeva. Et siis ta saab hakata oma seda avama. Nii ongi. Kingid on väga lihtsad ja maiustused ja ühesõnaga midagi sellist teistmoodi. Vot, vaatame taustaks siin teiste inimeste vlogmasse ja siis ja nii ongi. On ju, Roosi? Me ei tee mitte midagi põnevat nädala sees. Ega see elu ongi siin veits selline, et suhteliselt rutiinne ja siis vahepeal lihtsalt natuke meisterdame, natuke pakime. Homme ilmselt lähmegi jõuluturule sinna Raekoja-platsile. Üritame leida sellise aja, kus väga palju rahvast pole, et ilmselt kindlasti enne tööpäeva lõppu. No nii, me oleme nüüd jõudnud nii kaugele, et toad on enam-vähem korras. Üldjoontes ikka on, siin kujutame pesu ja peseme veel. Ja ega tänane selles mõttes plaan on selline, et naudime õhtut ja siis ma mõtlesin, et ma teen Roosile väikese spa-õhtu. Jaa, spa-õhtut lõikame küüned ära ja teeme vahuvanni ja kreemitame ja on nii või? Teeme niimoodi või? Et siis ma näitan meie väikest spa-õhtut Roosile, et ma arvan, me hakkame siin 7:30 aeg settima ja siis proovime nõks pärast 8 magama saada. Vot. Nii, meie mõtlesime, et me teeme Roosiga väikese spa-õhtu, eks ole. Ja nüüd me peame minema panema vannivee jooksma. Teeme siia mullid, panime siin valgustused tööle, väikse küünla ka, sest et mis on spa-õhtu ilma küünlata. Ja siis saamegi alustada spa-õhtut. Vannivesi tann. Ja nüüd lähme võtame lapse. Kas sa oled valmis? Nüüd mängime veega. Siis meil on siin kehakreem pärast keha niisutada. Ja kuna tal on ninakollid päris jõulised,
kuna meil on hästi kuiv õhk kodus ja meil ei ole veel seda õhuniisutajat, mis on see nimetus, siis ma teen samal, kui ta vannis on seda natukene soolavett, et saaks midagi liikuma. Tal otseselt ei ole nohu ega midagi, aga lihtsalt vahepeal ma öösel kuulen, et on nagu õhk võiks paremini liikuda. Ma soovitan kõikidele lastevanematele seda šampooni, dušikeeli, ära välja tule, sest need lihtsalt lõhnavad kõige parem. Okei, meil nüüd vist aitab. Jah, ühesõnaga see lõhnab mega hästi. Aga meie oleme siis puhtad. Jah. Nüüd peseme rambad, lõikame küüned ja siis lähme hakkame kreemitama. Mis sellest jookstast? Vaata, nüüd varsti kasvavad üle ääres, saab mööda seina ronida, kui me ära ei lõika. Sest mõte sellest ilusast spa õhtust oli väga tore, aga nagu reaalne struggle on see, et ta ei lase mitte midagi teha. Vann on talle alati meeldinud. Alati. Ja üks asi, mis talle alati väga meeldib, on see D-vitamiin, millega ta siin mängib. See on hästi nunnu, ma panen ta kohe riidesse ära, näeb, paneme siia kehakreemi. Rosi. Ei, kus on Rosi? Kus on Rosi? Nii. Tee pai sellele, kui üldse midagi teed. Ei, ära kinni, ära hakka võtma võib-olla. Okei. Olemas. Tee tšau. Nii väsi, me lähme magama ja tund.